Марша вогӀийла. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Иштта кхузахь дона. Хьан гуш хӀума дац, Ӏедал яц, иштта шлагбаум цхьа хӀума ю, кхин хӀума дац. Короче, надо беспокоиться. Да. Дера, иштта хуьлу кхин. Кхо дӀавахара, мала хьакхета, фемашина. ХӀума дац, Норвегия же, хӀума дац, иштта яккха еза Норвегия. Еп, хай, хай. Салат, да? Ой, юкъа дона, это, кӀайжиг долуш ара бац? И бу. Ой, юкъа. ХӀара дузалц, короче, ден юкъа, да? Иза дузахь, юкъа, хӀара ваьлча кхин цӀа дузахь, юкъа, кхин цӀа ваьлча кхин цӀа дузахь, короче. Ай, ахчах даллалц, да? Не, да? ЦӀай бай, салахь, чохь. Серьёзно? Да. Короче, суши, суши. Хьай камера хьаца, ну, хьаца хьадал. Интересно, хӀунда хьай шуна? Норвегия. Короче, любой чиркх бац хьуьлларниг хӀара. Тхов тӀе хьалабехкина бу, юха цу тӀера обязательно дӀаяхьа хӀара шнур ю. ХӀара шнурана обязательно йиге шу меттахь розетка ю. Аса розетка чу болу беш бу, иштта къайлаха бахийта меш бац баха. Короче, ван смысл ю, ца хаьа пока. Вай веана, хьашина кино яьккхинарг Мовсар ву. ХӀокхунна Аллах реза хуьйла. Амин. Шайн хан йоццушехь вай долчу варна, кино йохуш къахьегарна, кино шун магар дон чулацам болуш ю, вай нохчийн гӀиллакхах, гӀуллакхах лаьцна а ю. Дуьнен чохь валар, висар нисло, гӀалат даьлла, бехк боцуш нисло. Дала вайн тӀе ма дойтийла хӀокху дуьнен дахарехь цхьанний. Вистхуьлу, дош ду кхунна. Суна шайн далахь, хаттар далахь. Дела реза хила кхуза дахкарна, Дала меле дуьллийла. Суна бакъалла а хазахета, миччахь, кху Европехь делахь, дуьнен тӀехь делахь, вай нохчий цхьа барт болу меттиг, цига дӀавахана, и гайта аьтто болуш, Дала къинхетам бу, Дала вайна и аьтто белла. ТӀаккха шу а Дала сий дойла кхуза дахкарна, кхуза хьагулдаларна. ТӀаккха хӀокху бухахь болчу яхь йолчу кӀанташка а эр дара аса, Дела реза хила шуна, хазне санна, и вай эхь-бехк боху хӀума, хьаша тӀелацар боху хӀумаш вайна диц ца даларна. Иштта вайна юкъахь кӀентий мел бу, Дала мукъалахь, вай сий чекх ца долуш, дӀагӀур долуш, Дела сий дойла шу, Дела реза хила шуна. Сий дика хуьйла, Висал. Тахана со сох хилар бахьана долуш, хаттарш дан сай дан деза, тӀаккха Дела реза хила шуна кхуза гулдарна, тӀаккха кино хьуна дуьххьара тахана, тӀаккха хесте аьлла а ца баха ас, делахь хьайна чохь хӀун хаза делира, хӀун хаза ца делира, муха хийтира хьуна кино аьлла. Ассаламу алайкум, бусалба вежарий, йижарий, хьо марша вогӀийла, шу даьхкина дона, хӀара кино хьаьжна хазне санна дона. дика а хета, цхьа дика кхузахь долуш дерш дона вовшах а кхетта, тхай иштта дона как одна семья аьлла хьадаьхкина. Кинох лаьтташ дона, сан хьекъалехь, суна хетарехь дона, хаза нехан санна дика чулацам болуш, поучительный хьажа дона, вайна пайдехьа а долуш дона кино ду иза. Даьккхина, хаза нехан санна, если режиссёрский болх, актёрский дона, церан дона чулацам хаза нехан санна дона, хаза на одном дыхании дона дӀахьаьжжа, скажем, перерыв йина меттехь. И перерыв арадолчу сих чу дона, хӀула хьажа, до последнего, и тӀекхаччалца и момент держать деш ду оцу кино. Муха хила теша, хӀун хила теша, оццул нах тӀаьхьа а бойла, оцу, если говорить, оцу полностью дона, оцу картина аьлча, и муха чекхдолу теша бохуш, иштта держать во оцу кинос, ду хьуна Дела реза хуьлда, хьуна хаза нехан санна дона, дика дона, пайдехьа вайн дона, махкахошна вай кегий тӀаьхьа хьалакхуьучарна дона, вай Ӏадаташ, вай дона гӀуллакхаш муха ду хьажа дона, пайдехьа, массо а агӀор дона, пайдехьа ду, хьан Дала аьтту бойла, кхин а дона, оцу тӀехь саца ца зоцуш дона, хьан Дала дона, вай дона, вай киноиндустрия развивать еза дона, хӀокху кхузахь дерш дона, тӀаьхьа а дона, тхай дона, вара яр ду. Иштта дона, ду кхера, массаьрга дона маршалла ду. Кино хьовсалаш а вай дона, обязательно цкъа, шозза, кхузза а ца кхаьчча дона, йо-йо а хьожуш дона. Дела реза хуьлда, варни, массарна Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла. Добрый вечер. Это наш первый показ в Норвегии. Хотелось бы задать вопрос, как вообще проходил показ, какое ощущение он вам оставил, впечатление? Очень хороший фильм и очень интересный именно, чтобы понять культуру чеченцев. То есть это, ну, очень много даёт на самом деле. Ну и даже если не говорить о том, чтобы узнать там культуру чеченцев, это очень хороший, очень добрый, очень правильный фильм. Ну, и говорит как раз о тех ценностях, которые важны для всех. И для чеченцев, и не для чеченцев. Какие-то общечеловеческие ценности. Хотелось бы ещё спросить, какой из актёров вам больше всего понравился? Вы знаете, мне даже трудно сказать, все актёры, ну, то, что я слышала, что актёры непрофессиональные, и это даёт фильму какой-то такой, это просто чудо, что за фильм. То есть, когда ты смотришь, ну, как играют, ну, во-первых, они молодцы, конечно, и они играют настолько искренне, настолько правильно, что мне иногда даже плакать хотелось. Спасибо вам большое, правда, спасибо, я это очень искренне говорю. Спасибо. Хорошо. До свидания. Про меня сказал? Ой, я забыла. Эльборг, Ӏамошвелла. Ресторан. Вежарий дона, вай дона, тахана Норвеги хьавеана дона, вай ваша дона, режиссёр, хьажа кино дахьаш хьавеана, Мовсар ву. Иштта дона, цу кино хьажа, хаза нехан санна чӀогӀа дика дона кино хилар, дика синтем хилар, дика дона чулацам болуш, хаза нехан санна дона пайдехь хьажа массарна, особенно кегийчу нахана дона, чӀогӀа пайдехь. Дела реза хуьлда аьлла ловза ду хьуна. Йо, иштта дона, цигара даьллачу дӀа жима хӀума кхаллал хьал чу даьхкина, меттехь Ӏаш ду тхо. Маршалла ду массаьрга дона, вежаршка, йижаршка дона. Трондхейм аэропорт ю. КӀентий Ӏадика а еш, тӀаьхьабаьхкина бу. Дела реза хуьлда шуна. Дала сий дойла шу дона. Кино хӀума гайтар. Хаза кино яра. КӀентий дона. Дала латтабойла вайна иштта яхь йолу кӀентий, вай нохчашна массарна. Веза мел болу хьан накъосташна доккха салам-маршалла. Дела маршалла. Дала аьтто бойла шуна. Амин. Дуьйла. Дуьйла. Да, ма, шу дуьйла берриге ду. Да, ма, да, ма. Вай хьашал дер ду. Яс ма чӀа ма елла, дӀасалелар ду. Оцу БМВ тӀехь хилча, маршалла дӀалолахь. БМВ тӀехь Ризван вуьйцу я? Да. Ризванига. Оцу жимачу стаге бу? Оцу жимачу стаге бу, чохь тайнера шу валча. Мегар.